Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Croeso i mewn i'r gôl efo Arwel Owen, Ifor Owen ac Alun Owens croeso i rhaglen Cynidolig a mae gennym ni daith i fristau dros y penwythos, ond cyn hynny gêm gyfartal yn erbyn Caergrawnt. Y ser wedi dod draw o'r Unol Daleithiau, oedd RyanReynolds yna, Channing Tatum yna, Green Day yna, a Bobby Shinton yn y maes gwyn yn ôl y sôn hefyd, felly oedd hi'n ddwrnod mawr, ond falle chydig bach o siom ar y diwedd, gôl yn y munudau ola gen Caergrawnt i wneud i'n 2 gôl yr un, a Birmingham a Wycombe yn ennill hefyd, felly Wrecsam yn ôl i drydydd yn yr adran. Beth yw deimlad ydy ar ôl y gêm Ifor? Ie, siomedig fel pawb arall. Nes i ddeud wrth ysdwythau yma home banker oedd o. Nethon ni jyst ddim chwarae digon da. Dwi'n meddwl oedden ni'n mynheiddi'r 3 pwynt, felly wastad yn siomedig i golli kick-goals munud ola. Ddim y tro cyntaf tymor yma chwaith, ond dwi'n gwybod falle oedd yr hype o flaen llawn. Yn teimlo bod yna ddipyn o hype Hollywoodaidd am y deudydd cyn y gêm. Falle bod hynny yn effeithio ar y chwaraewyr. Dwi'n gwybod. Ond siom oedd y peth fwyaf, wrth gwrs. Oedd na fwy o sylw nag arfer, fel arfer, maen nhw troi fyny ar y diwrnod y dydanna ti ddim wedi clywed, ond oedd na lot o bethau ar y we, oedd nhw wedi bod yn y ffatboard, oedd na ar y nos Wener, felly oedd na fwy o sylw nag arfer. A falle fod o'n deud, da ni wedi ennill sawl gêm, 1 gôl i ddim, a allu di ddim dal i wneud hynny, ti'n mynd i gael dy ddal allan yn achlysurol, yn dwyt os wyt ti mond yn ennill o 1 gôl yn mynd i fewn i'r munudau ola. Oedd ti'n teimlo fan ni'n anlwcus, Arwel? Dwi'n meddwl oedd Caergrawnt yn well tîm na mae'r tabl yn awgrymu. Dwi'n meddwl oedd nhw wedi bod yn rili siomedig o fynd adre efo dim byd. O'n nhw'n just about yn heiddi pwynt ar ddiwedd y gêm sy'n ni ddeud. Da ni wedi bod chwarae ar ein gorau ers rhyw fis yn ni'n deud. Mae'r un dims yma, da ni wedi bod yn lwcus i gael cynifer ohonyn nhw a mynd ar 3 pwynt sy'n ni'n deud, bod wedi bod y tîm gorau. Di un dim ddim byd mewn peldroed, rili, na chdi. So, mae wastad siomedig fel ti'n deud, cic o'r smotyn yn y munud ola, ond dwi'n meddwl yna lot o amheuon am y cic o'r smotyn. Dwi'n meddwl sy'n ni wedi bod yn siomedig iawn o beidio cael i sa'n cic o'r smotyn i ni, felly. Rhaid ni edrych ar nhw fel cyfres o ganlyniadau, a maen nhw'n gyfres o ganlyniadau da, dwi'n meddwl, o ran y pwyntiau, o ran peidio colli. Da ni'n mynd i ennill 10 gêm yn olynol, dwi'n meddwl, ar y safon yma. Just yr un peth sy'n yn fwy pryder ydy'r safon y chwarae ar hyn o bryd, a safon o yr ansawdd da ni'n greu a'r cyfleon da ni'n greu. Mae'n chydig bach yn bryderus. Diffyg goliau, ond diffyg perfformiadau positif. Ond nes i ddarogan fes ni yn gadael goli mewn, a dwi'n meddwl, oedd hi'n hen bryd i gol fynd i mewn yn herbyn i'n Caeras, jyst i cael rhyw fath o normalrwydd. Ydy, mae'r gêm gyntaf i ni golli ers i ni newid y canol cae, ydy, i fod yn onest. Lle da ni wedi bod yn chwarae Rathbone sy'n dal yn chwarae dda, ond Matty James a symud Elliot Lee i fyny. A falle da ni wedi bod yn edrych yn llai tebygol i sgorio. Ddo Stephen Fletcher ymlaen, a da ni'n meddwl fod wedi gwneud digon. Ond dwi'n meddwl fod ni gyd yn teimlo, falle fod ni ddim yn gallu cwyno efo'r canlyniad yn ywedig yn cyd-destun y gemau sydd wedi bod. Paul Mullin yn colli'r bêl ac yn trio cael cic rydd, nath arwain at y gôl, falle. Chydig o sôn fod Parky ddim yn
hapus efo fo, ond wyt ti'n teimlo dylen ni fod yn dechrau hefo Melyn? Ifor? Falle bod o'n heiddi un cyfle arall, falle di'r 10 munud, 20 munud mae'n gael ddim cweit digon i brofi ei hun. Ond ar y llaw arall, diolch wedi gwneud digon i ennill lle, a ti yn clywed sy'n brydion o di agwedd o ddim yn iawn, bod o wedi pwdu chydig bach o bosib. Na, dwi'n meddwl bod o'n heiddi, dwi'n heiddi gan hapus efo Lee a Palmer, dwi'n gwybod dyn nhw'n sgorio, maen nhw'n gweithio digon caled. Ond drwy gyda does am dewis arall nag os di ffal ddim digon da, di bod fas yn ddim yna. A ti'n ôl eto at mis Ionawr a gweld pwy ni ddod i fewn, dweud y gwir. Ond dyna ni, ond trio bod yn bositif, gyda ni fwy o bwyntiau nag gyda ni adeg yma llynedd, so... Oes, mae'n ddiddorol, mae'r chwaraewyr yn sôn reit aml rwan fod nhw ar 2 pwynt y gêm, ond dwi wastad wedi fod yn dweud, os wyt ti'n agos i 2 pwynt y gêm, fyddi di ddim bell ohoni, felly da ni wedi bod yn gwneud hynny, a mae rhaid ni gofio, mae Birmingham wedi bod yn gwneud yn arbennig o dda, a Wycombe hefyd, a falle bod Wycombe ddim am barhau, y peryg ydy, mae gen Birmingham yr arian a'r y cyfle efallai fuddsoddi mwy, felly mae'n debyg na nhw barhau i wneud yn dda, ond os fydda ni tua 2 pwynt y gêm erbyn diwedd y tymor, fyddwn ni ddim bell ohoni, felly da ni wedi bod yn wneud yn iawn. Fydd o'n ddiddorol iawn gweld beth da ni'n wneud yn dechrau fis Ionawr. Mae Cawyd wedi wneud yn byd mawr o'i le yn y gôl, ond dydy o ddim yn dylenwi di efo hyder, a do'n i ddim am eiliad yn meddwl fod o'n mynd i arbed y kick-off yna, ac os fysa o Quonco wedi bod yna, fysa ti'n teimlo wahanol, neu hyn o'r Callum Burton i fod yn onest, so ti'n meddwl fod gen ti gyfle. Mae hefyd, weithiau dwi'n teimlo pam da ni cael canlyniad siomedig pam mae perchnogion yna a wedi dod â'i ffrindiau draw hefo nhw. Diolch o reidrwydd y beth drwg, achos maen nhw'n fwy tebygol o feddwl, o na, mae angen i ni fuddsoddi. Felly, falle bod os oedd ti'n mynd i wneud o mewn gêm, falle bod o ddim yn beth drwg bod Sir Hollywood wedi bod yna. Dwi'n meddwl fod Sir Hollywood wedi bod yna ar y dydd Sul, ond buddigoliaeth, digon o goliau i merched Wrecsam, curo y Bari, 4 gôl i 2, beth ti fel am hynna, Arwel? Canlyniad da, dwi'n meddwl, wedi bach o yo-yo game, oedd nhw ddechrau'n dda iawn, a wedyn y Bari'n tar yn ôl, ac oedd hi'n edrych fel... Sa'n mynd i fod yn gêm gyfartal, ond Liverpool chwarae teg, sgorio ail gôl yn yr munudau ola, felly canlyniad gret. Maen nhw'n... mae'n jyst yn siom bod nhw wedi cael dechrau gwell'r tymor, rili. Maen nhw'n bell o'r topiau neu, rili, a mae'n agored iawn ar y top. Abertawe yn colli yn erbyn TNS dros y penwythnos. Yr golgeidod nhw wedi cael anaf yn dewd i Nia Jones gorau mynd i'r gôl. So, mae'n edrych fatha TNS di'r ceffylau blaen rwan ar ôl buddsoddi dros yr ha. Felly, dwi'n meddwl na jyst canolbwyntio ar gwpan sy'n eisiau i Wrecsam wneud, dwi'n meddwl. Chydig o gemes i'r ôl yn y gyngrair, ynde. Dyn nhw ddim yn debygol o fod yn yr 4 uchan rwan, hyd yn oed, dwi'n meddwl. Gyda nhw gêm mis Ionawr yn erbyn Met Caerdydd, dwi'n meddwl. Felly, ia, anelu at y 4 uchan, dwi'n meddwl sy'n rhaid i nhw ennill i'w gemes sydd ar ôl i gyd i gael cyfle realistig, ond mae dal yn cwpan Cymru, maen nhw'n dal yn cwpan y gyngrair. Nes i checio, mae Caerdydd yn dal i fewn yn cwpan Cymru, dwi'n meddwl, a maen nhw allan yn cwpan yr gyngrair, felly. Ia, so cyrraedd rownd terfynol a gorffen yn y 4 uchan yn golygu maen nhw wedi cael ail hanner cry iawn i tymor, a dwi'n meddwl na dyna di gorau maen nhw'n gallu gobeithio amdano fel ennis ni ddweud. Dyna di'r rhwystredigaeth, ydy oedd Caerdydd ac Abertawe yn gry iawn llynedd, ac oedd ti'n teimlo fod ni'n mynd i orfod yn ein dda iawn i gystadlu efo nhw, a bron di llwyddo i wneud. Dydyn nhw ddim o'r gry lenni, ond da ni ddim wedi bod mor gry chwaith meddwl, felly mae'n teimlo fel cyfle wedi golli. Be ti'n meddwl am yn cyfle ni yn y cwpanau, Ifor? Wel, mae'n cael gêm adre yn y rown nesaf, wedyn
allan nhw fynd amdani. Da ni reit saff o beidio mynd i lawr, chwaith er falle fydden ni'n mynd y 4 ucha. Felly falle fydden ni'n rhoi pwyslais ar y cwpanau rwan. Fydden ni'n ddiddorol gweld. Ond ie, ar hyn o bryd mae'n teimlo fel tymor siomedig. Hynny. Yndi, ond mae yna digon o gyfle i wneud rhywbeth allan ohono fo, fel oedd Arwel yn dweud. A gobeithio fydd y siom i dîm y dynion ddim yn para'n hir iawn. Y trip i Fryste dydd Sadwrn, a fydd yna sawl un o gochion De Cymru yn teithio ar y tren. Felly dylai fo fod yn ddiwrnod da allan. Y gic cynta am 12:30, felly fydd hi'n gyfle i weld y gêm ar y teledu i sawl person hefyd. Felly ar ôl y gêm gyfartal yn Caergrawnt, ydy hon yn gêm da ni'n gobeithio i hennill efo'r? Ydy, dwi'n meddwl fydden ni wedi cael bach o sioc, falle oedd yr agwedd ddim cweit yn iawn dydd Sadwrn, felly mae hynny'n ysgogiad yn dydi. Dwi'n gwybod beth oedd i fi, nath y chwarae'r tîm cryfad dydd Sadwrn, dwi'n siŵr pa newidiadau fedri wedi wneud. So mynd i gryfhau'r tîm, falle dod y canon i mewn, bach mwy o ymsodol, ond oedd Rathbone wedi cael gêm dda, a boi wel i si. Ie, dwi'n meddwl falle agwedd a sylweddoli, bod rhaid ni weithio'n galed i gyrra'r gem yma. Wrth gwrs, maen nhw newydd gael gwared o'i rheolwr wsos yma. Dod â Lee Katz yn môl i fewn dros dro. Oedd yn arfer chwarae gyda James McLean, dwi'n meddwl ar 1 adeg yn ei yrfa. Felly bydden nhw yn disgwyl buddugoliaeth, falle rhyw fawns o hynny o newid rheolwr, ond ie, dwi ddim yn siŵr beth i ddisgwyl dydd Sadwrn rwan. Ond, os da ni'n ennill, wedyn da ni'n back on track, mwyn lai ar gyfer y gemau 2 gêm gartre wedyn dros y dolyg. Ydy, mae o chydig bach yn biti fod bowts yr rheolwr newydd falle yn mynd i'n wynebu ni. A mae hynny, ac wrth gwrs, dyddiau yma, mae Wrecsam yn gêm fawr i bob tîm oddi cartre i ni, dydy. Felly dwi'n disgwyl perfformiad cry gan Fryste. Ond, dydy Wrecsam ddim yn cael 2 gêm siomedig ar ôl ei gilydd yn aml iawn o dan Phil Parkes. Dwi'n meddwl, mae o'n eitha, mae chwarae teg, mae o'n synhwyrol iawn ac yn gall yn ei gyfweliadau, ydy ddim yn cwyn am y chwaraewyr, ond ti'n teimlo fydd o wedi rhoi tân o dan nhw. A mae yna garfan yn does, felly swn ni'n mynd disgwyl lot o newidiadau, ond mae bobl yn gwybod fod na opsiynau bron i bob un safle yn does, felly blaw golgeidwad ar y funud. Felly dwi'n disgwyl canlyniad cry, ond da ni ddim yn gweld y goliau'n llifo i Wrecsam oddi cartre na, felly dwi'n meddwl fydd hi'n bnawn agos beth bynnag. Beth ti'n meddwl Arwel? Ie, y pwynt pwysig nes ti ddweud fan al, da ni ddim yn dueddol o gael 2 berfformiad siomedig ar y trot dyddi yma, dwi'n meddwl. Gyda ni rhyw gyfres o gemau llynedd, a nath yr drôn yn erbyn Forest Green, rhyw fath o torri'r rhediad siomedig o gemau. Dwi'n gweld ni'n bwnsio nôl, dweud y gwir, yn onest wrth ti. Be sy'n ddifur am Parky, di o byth yn gosod y tîm yn siliedig ar y tîm ma'n chwarae'n erbyn na chdi. Di o'n newid pethau rownd i drio fatha counter balance yr tîm sydd yn gwrthwynebu ni byth. Mae'n gosod y tîm fel mae o eisiau gosod y tîm a fel mae o eisiau chwarae. So, dwi'n ddim yn gweld lot o newidiadau. Diolch yn un sydd yn tincro hyd yn oed ar ôl, wel, yn enwedig ar ôl perfformiad siomedig, sy'n ni'n dweud. Diolch jyst ddim yn tincro, felly dwi'n tra gweld yr un tîm, ond dwi'n meddwl gwni perfformiad gwell. Dwi'n meddwl bod ni perfformiad mwy hyderus. Dwi'n eitha ffyddiog am dydd Sadwrn, os dwi'n onest. Da iawn, felly Ifor, os wyt ble ti'n mynd i ddyfalu, yda ni'n mynd i gael parti nadolig hwyliog Fryste ar brawd dydd Sadwrn. O, dwi'n rhaid gweld hynny, ond dwi'n gwybod am y canlyniad. Dwi'n dweud, un yr un, goodwill to all men, un yr un. Un yr un, Arwel? Dwi'n mynd fynd buddigoliaeth o 2 i 1. Dyna be gen i yn ymhen, ond gafod ti wedi cymryd o'na i ddeud
un gol i ddim. Dwi ddim yn gweld i'n sgorio llawer, ond cofio di, mae hynny efo Mark Howard yn gol yn deud falle'n dangos ffydd. Ond dwi'n meddwl, fel ydych chi'n deud, da ni'n chwarae'n wael ddwywaith yn aml iawn, a bydd o'n ddiddorol, mae'n biti fod nhw efo rheolwr newydd, achos um, ti'n deud ydy Phil Parkinson yn newid y tîm llawer, a mae hynny'n wir, ond mae o yn gwneud gwaith cartre ar y gwrthwynebwyr yn rheolaidd, felly mae'r ffaith fydd o ddim yn siŵr iawn be mae'n mynd i wynebu yn mynd i wneud cwestiynau, ond dwi'n cytuno efo chi, dwi'n meddwl mae hynny falle wneud o'n hyn o'n llai tebygol i newid y tîm yn syfrdanol, felly dwi ddim yn disgwyl newidiadau. Buddigoliaeth o 1-0, a gobeithio gawn ni gyfle i ddathlu Nadolig yn gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.